Assalamualaikum, sanak sadonyo, baa kaba? Lai ndak pado bosan jadi kontraktor? Suko pindah-pindah kontrakan, baa pulo kecek keluarga? Uda, adiak latiah pindah-pindah taruih. Ayah Gaza capek. Nio punyo rumah, tapi DP-nyo ndak cukuik. Carinyo sih nan dakek perkotaan gitu. Eh, nan ado harus berurusan dengan bank. Ujuang-ujuangnyo paliang ado bunga, denda, dan sita. Nah, sanak, kini ndak usah paniang-paniang lai. Ambo agiah solusinyo di Taman Darussalam Kuranji. Cukuik bayar 3 juta rupiah, lah bisa mamiliah unit. Ado DP awal dan DP cicilan salamo 2 tahun. Kalau tentang riba, sanak jan ragu lai. Insya Allah syariah bana. Hanya 15 minik ka pusat perkotaan. Naik Gojek cuma bayia 10 ribuan. Dakek kan? Tancap Bang Gojek! Fasilitas terlengkap di Sumatera Barat. Ado memanah, berkuda, kolam renang terpisah, sekolah tahfiz dan tahsin. Soal promo, jan ragu lai. Kami agiah banyak. Akonyo ah. Gebyar promo berhadiah smartphone, Honda Beat, paket umroh dengan hadiah utama Xpander. Ado juo potongan hingga ratusan juta rupiah. Spesial Februari, gratis DP awal untuk KPR 5 tahun, 10 tahun, dan 15 tahun, dengan syarat dan ketentuan berlaku. Ayo segera survei lokasi, ajak anak, istri, suami, keponakan, dan orang tua, biar pada bahagia, haha. Untuk info hubungi marketing kami sekarang juga.